Раҫҫей Федерацийӗн Наци гвардийӗн Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем пӗлтӗр хӑйсен умне лартнӑ тӗллевсене ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланӑ. Вӗсем регион тупӑшӗнчи ятарлӑ операцисенче те палӑрма ӗлкӗрнӗ. Ҫакӑн пирки Раҫҫейри Наци гвардийӗн Атӑлҫири пуҫлӑхӗ Александр Порядин республика ертӳҫипе Олег Николаевпа тӗл пулсан пӗлтерчӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Наци гвардийӗн Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем пӗлтӗр халӑх йышлӑ пухӑнса ирттерекен 11 уявра йӗрке пултӑр тесе тӑрӑшнӑ. Ҫак тапхӑрта саккуна пӑсма тӑнӑ 90 ҫынна тытса чарнӑ, 430-шне административлӑ явап тыттарнӑ. Олег Николаев регионти обществӑпа политика тата оперативлӑ лару-тӑру ыйтӑвӗсене татса панӑ чухне йӗрке хуралӗнче тӑрӑшакансемпе тачӑ ӗҫленине каларӗ. Ҫакӑ ӑнсӑртран сиксе тухакан самантсенче тухӑҫлӑ ӗҫлеме тата кирлӗ йышӑну тума май панине палӑртрӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Наци гвардийӗн Атӑлҫи округӗнчи ҫарсен командующийӗ тӗлпулу вӗҫӗнче Чӑваш Республикинчи управленийӗн ҫитес вӑхӑтра ҫӗнӗ пуҫлӑх пуласса каларӗ. Унчченхине Алексей Ежеева Удмурт Республикине куҫарнӑ.